Hop là, salut les enfants, salut les amis, salut les confinés, bienvenue au cours de bruitage. Alors qu'est-ce qu'on va faire aujourd'hui comme bruitage? Eh bien je vais vous le dire, on va faire le bruitage de la voiture, avec tout d'abord la vitre électrique. Ah, magnifique, vous avez entendu? C'est une voix de tête, et puis ça remonte aussi. Voilà, puis ça peut descendre aussi à la main. Voix de tête. Voilà, ensuite nous allons mettre notre ceinture, hein, c'est parti. Donc, cliquis, cliquis, voilà. Le clignotant. Donc, coquet, coquet, comme coquet, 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 voilà. Ensuite, les essuie-glaces. Les essuie-glaces burlesques. Charlie Chaplin, Charlie Chaplin, Charlie Chaplin, Charlie Chaplin, qu'on salue. Le petit klaxon à l'ancienne pour Charlie. C'est au fond de la gorge. Bruce Springsteen. Born in the USA. Klaxon à l'italienne pour Alain Caruso. On voit le tête. Klaxon pour le Tour de France. Un peu spécial. Ensuite, on va démarrer maintenant. Alors, je ne vais pas vous faire la douche ni la 4L, je vais vous faire la coccinelle. Première. Donc ces deux bruits, il y a devant les lèvres, ça fait... Et au fond de la gorge, on module. Les deux ensemble. Voilà, parfait. Et on va finir avec une voiture de sport, celle que j'adore. On va tenter de faire un burn, ça c'est pas évident. Faut être agressif sur ça. Salut les amis, on se donne rendez-vous à demain. Faites des burns pour le personnel soignant à 20 h. À demain.